Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Бзиала шәаабеит, сколлегацәа, ажурналистцәа. Иахьатәи ҳапресс-конференциа далахәуп аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, апоет аиҭагаҩ Гәында Кәыҵниаԥҳа. Бзиала баабеит, Гәында. Бзиара жәбааит. Иахьатәи ҳапресс-конференциа атема хада аҳәынҭқарратә бызшәа, аԥсуа бызшәа ауп. Убри инамаданы сара исымоуп бара бахь азҵаара. Аҳәынҭқарратә бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа, уаҵәтәи аԥеиԥш иааркьаҿны баҳзалацәажәар сҭахуп. Бзиара шәымаз, ажурналистцәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьатәи ааԥхьара ахьсышәҭаз, иахьатәи апресс-конференциа сахьалахәу. Аԥсуа бызшәа ари ҳара ҳҳәынҭқарратә бызшәоуп. Абри ҳара ахаангьы ҳхамышҭуазароуп. Иҟоуп ажәаԥҟа: зыԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы ицәыӡуеит ҳәа. Сара исҳәарц сылшоит, збызшәа зцәыӡыз иҳәынҭқаррагьы ицәыӡуеит ҳәа. Абызшәа ажәлар хыԥхьаӡарала имаҷу рбызшәақәа ракәым, хыԥхьаӡарала идуу ажәларқәа рбызшәагьы анырра ӷәӷәа рымоуп иахьатәи аамҭазы. Ҳара, хымԥада, агәҽанызаара ӷәӷәа ҳҭахуп. Нас дызусҭзаалакгьы иаҳа алацәажәара рацәаны иҟарҵоит, абри ҳбызшәа маҷк абз иаҳаргар ҳәа сшәоит, абызшәа акәша-мыкәша ацәажәара акәымкәан, иара бызшәала ацәажәара, убри ихадароуп. Ажурналистцәа, сколлегацәа, шәара ишәымоуп аҭагылазаашьа ҳасас азҵаарақәа лышәҭарц. Аҳәынҭқарратә еилак анапхгаҩы, абызшәатә политика знапы иану азҵаарақәа лышәҭар, шәызҵаарақәа рҭак аҟаҵара дазхиоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Милана Жьыԥҳа, Аԥсны Медиа. Даараӡа ирацәоуп абызшәазы азакәан аилагарақәа, уи адҩаларақәагьы, адәахьтәи аӡыргарақәеи. Убри апроблема ӡбашьас иамои? Иашоуп, Аԥсны уанналалалак, иахьабалак Аԥсны уааизшәа акәымкәан, даҽа ҳәынҭқаррак ахь унеизшәа, убри аҩыза агәаанагара цәырҵыр ҟалоит, избан акәзар, ҳара иахьабалак икыдҩылан иҳамоу убраҟа, хымԥада, агхақәа убоит, агхақәа ракәым, аҳәынҭқарратә бызшәала закәанла зегьы шышьақәыргылоугьы, ишарбогьы зегьы акоуп, ма англыз бызшәала аҵыхәтәантәи аамҭазы даара ирацәахеит, урыс бызшәала, ԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала ианызаргьы иаҳа имаҷны, уаҩы иахьибарҭам иҟоуп. Ус аӡәы игәы нсырхар сҭахӡам, аха иарбанзаалак, нас қьафурҭоума, мамзаргьы дәқьанума, иаадыртуазаалакгьы, раԥхьаӡа идыргылоит, нас аахәацәа радыԥхьалара, са еилыскаауеит, ҳара икыдҳамҵозар аԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала, егьырҭ иаҳҿыԥшуа ишԥаҟарҵо? Иҟазароуп убри аҩыза аусбарҭа, уи аконтроль азызуа, иара убасгьы ахьырхәра ахәԥсақәагь шьақәыргыланы, иаҳҳәап, аштраф ҳәа изышьҭоугьы, абызшәатә инспекциа ыҟазар, даара иаҭахны иҳаԥхьаӡоит, уи аҟәша ҳара ҳаилакаҿы иҟәшаны иҟауҵар ауеит. Ҩ-закәанк ҳамоуп, аӡыргаразы азакәан, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан, абарҭ аҩ-закәанк реилагароуп имҩаԥысуа. Ашрифт еиҵамзароуп урыс бызшәала, ԥсышәала иарбоу, еиҵамзароуп, усоуп иара азакәанқәа ҩба рҿы ишану, хымԥада, иаҳҳәап, агхақәа амазар, мамзаргьы ҳара ҳусбарҭахь иаарышьҭырц, ҳара ириашаны, алитературатә норма иақәыршәаны, иахьдыргыло аҭыԥгьы ҟаҵаны, убас еиԥш ирҭахызаргьы аԥсуа хьӡы рызхәыцны, убас ацхыраара раҳҭоит. Сара исҳәаз абри азҵаара закәан шьаҭаҭын иӡбахар, хымԥада, агәра ганы сыҟоуп сара абра ишыҟамло абри аҩыза аилагара ӷәӷәақәа. Иҭабуп, ажурналистцәа, азҵаарақәа шәымазар? Я корреспондент интернет-издания «Говорит Абхазия» Емилиа Анкваб. Ишаҳдыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада далахәын ааигәа имҩаԥысыз аԥсуа бызшәа арҵаҩратә форум аартра. Афорум аҿы Бадра Зураб-иԥа адырра ҟаиҵеит ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа азы иҷыдоу аклассқәа шеиҿкаахо. Шәгәы ишԥаанаго, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз аӡбара аԥсуа бызшәа аҿиара ишԥанаԥшуа? Хымԥада, ианымԥшыр залшаӡом. Избан акәзар, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ари иара иҿыԥшуеит зегьы. Иара, хымԥада, ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәара, иқәгылара, аҵара аганахьала, аԥсуа бызшәа аганахьала иҟаиҵо ахшыҩзышьҭра, уи даара акраҵанакуеит. Иҟаз арҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа рфорум акәын. Уигь даара хҭыс бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас, аԥсуа бызшәа ауадақәа еснагь иҟан. Еснагь ҳара ашкол ҳанҭазгьы, егьизгьы, аха иаҳа инацҵаны, иаҳа еиӷьтәны, технологиала еиқәыршәаны, зегь рыла ҳаамҭа иақәшәо, ус еиԥш иҟоу акабинетқәа раартра, уи иамеигәырӷьо дызусҭада, уи даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха уи мацара, хымԥада, иазхаӡом, ашколқәа рҿы, мамзаргьы агьыс иахьабалак иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Гәында Сергеевна, аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азааилак хықәкыла аԥсуа бызшәа адырҵаразы акурсқәа мҩаԥыргон. Дарбан шәара шәҿы инеирц залшо, дхәыҷума, мамзар ддуума, убри хәыҷык шәызааҭгылар сҭахын. 2023 шықәса рзы ҳара аҵара аминистрра аилазаара ҳалганы хазы аусбарҭа аҳасабала ҳаныҟарҵа нахыс иааҳартит акурсқәа, иааиԥмырҟьаӡакәа ицо акурсқәа, ахәыҷқәа рзы, адуқәа рзы ихаз-хазы. Урҭ акурсқәа ааҳартаанӡа ҳара аметодикатә гәыԥ еизганы, апрограмма аус адуланы, акурсқәа ҳҽырзыҟаҵаны убас ҳалагеит, иҳаԥшааит, са сгәанала, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа, алаҳәара ҟаҵаны, ҳалагеит аԥхьа ирццаку 4-тәи акурсқәа ҳәа ҳрылагеит игәаҳҭаразы, аха иаҳбеит 4 мацара шазымхо, иахьатәи аметодикақәа рхархәара, аҵара арманшәалара рацәак иахьамамыз иахҟьаны иҟалеит агәаанагара аԥсуа бызшәа аҵара даара иуадаҩуп ҳәа. Иара убасгьы иааҳартит Тҟәарчал курск, Очамчыра, Гагра ҩ-курск, Гал имҩаԥысуан акурсқәа, аамҭала уажә иаанкыланы иҟоуп. Абас ҳраионқәа абызшәа дырҵара центрқәа раҳасабала иааҳартит, 4 хымԥада имаҷын, 6-тәи ҳәа иҟаҳҵеит. Ҳара ҳахь иааит ауаа, иаҳҳәап, Аԥсны атәылауаҩра заурц зҭаху, ус изҵарц зҭаху, издыруа, аха зыҩаӡара иаҳа еиӷьызтәырц зҭаху, аелементартә ҩаӡара ҳәа изышьҭоу уи зынӡа иззымдыруа, абазатә ҩаӡара, урҭгьы дара ишот ҩба-ҩбаны, изаҳауа, аха иззымҳәо, изҳәо, аха изымыҩуа, нас актәи аҩаӡара иаҵанакуа ауаагьы бзианы иаҳзааиуа ҳалагеит. Сара игәасҭеит, аиашазы, аԥсуа бызшәа аҵара рҭахӡам ҳәа иҟоу агәаанагарагьы уиаҟара ҳақәшаҳаҭхартә иҟаӡам. Еиҳарак ахәыҷқәа рҿы избеит даара аҵара шырҭаху, ирдыруазар шырҭаху. Нас аԥхын ҳара иҟаҳҵеит ахәыҷқәа ашкол аҿы иҳарԥырхагамхарц аԥхын иҿыцу акурс, аԥхынтәи акурс рылаҳҳәеит телехәаԥшрала, убра ирацәаҩны иҟан ахәыҷқәа, избанзар иаҳа аамҭа рыман. Нас сентиабр инаркны ҳаналага, актәи асмена ҳәа изышьҭоу ашьыжь ицо рзы аҩбатәи ахәылбыҽха иҟаҳҵеит, ашьыбжьышьҭахь иҟаҳҵеит ҳкурсқәа, аҩбатәи асменахь ицо рзы шьыжьнаҵы иҟаҳҵеит акурсқәа, абарҭ ҳарԥырхагамхаларц. Иара убасгьы ҳамоуп онлайн курс, уи алахәуп астудентцәа еиҳарак, ара Аҟәа иҟоугьы иҟамгьы, уи ҵыԥх сынтәа ҳалагеит, игәаҳҭоит шаҟа алҵшәа иуа. Убри алҵшәақәа ҳәа бсазҵааит, ииашоуп, иаразнакала алҵшәа мариам аҟаҵара, аха абызшәа усоуп ишыҟоу иара, абызшәа аԥсы ҭазарц иаҭахуп апрактика. Абызшәа еснагь уаҿызароуп. Еснагь уалацәажәозароуп, раԥхьа иргыланы иуҵозароуп. Ҳара иҳамоуп убри хышықәса раахысгьы иаҟәымҵыз ауаа. Есымшагьы, иаҳҳәап, курс анахҳаркәшалак, асертификатқәа захьӡу анраҳҭалак, егьи еиҭа ҿыцны аныҟәара иалагоит, иара абыржәгьы иаҳзасуеит, нас хаз-хазы, иаҳҳәап, ианырацәахо иааҳартуеит даҽа курск. Абызшәа иара ҭоурыхс иамоу, иара фонетика шышьақәгылоу ашьҭыбжьқәа рҳәара, дырҵара мариамзаргьы, зегь акоуп, зҽазызшәо ыҟоуп, ибзианы ацәажәара иалагақәаз ыҟоуп, ахәыҷқәа ртәы сҳәозар, аԥсихологиатә бариер ҳәа изышьҭоу аԥынгылақәа змаз, изаҳауаз, еилызкаауаз ацәажәара иацәыԥхашьоз ауаагь ҳаман, ахәыҷқәа ҳаман, аха убарҭгьы хәыҷы-хәыҷла иацәыԥхамшьо ицәажәо, ирхәмарны, насгьы аицлабрақәа рформала, еиуеиԥшым аформақәа рхы иадырхәоит, ҳара ҳаурокқәа изныкымкәа рсахьақәа рҭыхны, рвидеоқәа ҭаҳҵоит. Ҳаигәырӷьаратә ҳаҟоуп, убри ҳаҟәымҵроуп. Иарбанзаалак узлагаз аус уааҟәымҵӡакәа аҵыхәанӡа анагара уаҿызар, уи алҵшәа амамкәа ҟалашьа амаӡам. Ҳәарада, ҳәарада. Ахәыҷқәа сынтәа уажәы аԥхын еиҭа ҿыцны ирылаҳәан, иҵегь ирацәаны еизаҳгоит, насгьы Гәдоуҭагьы ҳаман акурсқәа, аха убырҭгьы аамҭала раанкылара ҳақәшәеит. Ҳара ҳҿы, ҳара ҳзы ихадароу, абарҭ ахәыҷқәа, адуқәа аныҟәара иалагаз ибжьармыжьлароуп аурокқәа. Даҽазнык еиҭаҳҳәап, уи хәыда-ԥсадатәи акурсқәоуп. Уи схашҭит, ари хәыда-ԥсадатәи, дызусҭзаалак, изҭаху дарбанзаалак, иҽаниҵар илшоит. Иахьа уажәраанӡагьы анҵарақәа аанаҳкылаӡом, избанзар, зҽанызҵо рацәахар, агәыԥ ҿыц ҟаҳҵоит, ирацәамхар, рыҩаӡара зеиԥшроу алагьы агәыԥқәа ирылаҳартәоит. Аԥсуа бызшәа ацхыраагӡа иацуп аудио урокқәа, аҽаршьцыларақәа зегьы арбаны, ауаҩы иԥшаауеит ҳара ҳYouTube канал аҿы, ҳара ҳсайт аҿы, ҳсоцдаҟьақәа рҿы ижәбахьазар ҟалап, ҳааҟәымҵӡакәа, иаҳҳәап, алакәқәа, аудио лакәқәа цоит, Андерсен изку алакәқәа, иара убас аԥсуа лакәқәа ахәыҷқәа рзы шәҟәыцыԥхьаӡа аудио шәҟәқәа проектны иҳамоуп, ирыцуп, ауаҩы амашьына дақәтәан дцозар, иаҿаикуеит, алакәқәа актиорцәа исахьаркны иаԥхьоит, ахәыҷқәа азыӡырҩуеит. Ирацәахароуп абызшәатә фон, абызшәатә контент ҳара ҳақәа рҿы иахьынӡаҳалшо ихаҳарҭәаарц ҳаҿуп. Иахьа хәлаанӡа ахәыҷқәа ирку, ишыжәдыруа еиԥш, агаджетқәа, аконтент ԥсышәала ианырацәахалак, убри ҳара, убригь ҳара иҳахәоит, иҳацхраауеит. Хымԥада, абызшәа абри дара ирзымдыруа, ахаан ирмаҳац акы акәушәа акәымкәан, иахьеи уахеи фонла, нас ауаҩы игәынкылара, ахәыҷы игәынкылара убас ишьақәгылоуп, апассив гәынкылара ҳәа изышьҭоу аҿы иаҵәахуеит, ианаҭахугьы ицәырнагоит. Уи ахшыҩ амҩақәа, ахшыҩ амҩақәа рацәаны иамоуп. Ааи. Изхысҳәаауа, абас ахәыҷқәа ргәы ԥҵәо акәымкәан, атекст ҿыцқәа, ҳаамҭа иақәшәо, адунеи аҿы иҟоу аџьашьахәқәа, атекст бзиақәа ҟаҵазар, ҳара ҳаҿуп, убри актәи ашәҟәы ҭҳажьхьеит, адунеи аџьашьахәқәа захьӡу, иркьаҿны, ирмарианы акласс нҭыҵтәи аԥхьаразы амузеиқәа роума, амшынқәа роума, аокеанқәа роума, лаԥшхырԥага рацәаны, улаԥш аҿы иааиуа аԥшӡарақәа, еиуеиԥшым абаҟақәа, убарҭ зегьы ирмарианы ԥсышәала ироуртә еиԥш, иахьынӡауа адаптациа зу атекстқәа, асахьаркыратә литература иадҳәалоугьы, уи армариара ҳәа шьоукы изгәамԥхо ыҟоуп, армариара акәӡам, адаптациа ахьынӡауа, раамҭа, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ахәыҷқәагьы, нас даҽа хәыҷқәоуп шьҭа иахьатәи аамҭа ахәыҷқәа, убри аҟынтә ирманшәалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, убригьы иазхәыцуа ыҟоуп, хымԥада, аха ҳара акружокқәа роума, егьыс аԥхьа роума, акласс нҭыҵтәи аԥхьа роума, убри зегь ҳара ахәыҷқәа ирыдаҳгало ҳнапы алакуп. Избанзар, ахәыҷы акы имҭаӡакәа, акы имырбаӡакәа, акы дамыхәаԥшыкәа, аԥсуа бызшәа аҵара игәаԥхо, игәы иахәо, насгьы абри убриаҟара иԥшӡаны, иласны иҟауҵароуп, имариоуп аҵара ҳәа игәы иаанамго. Абас еиԥш. Ауаҩы дзыцәшәо изымдыруоуп, иахьырзымдыруа иацәшәоит, ирзымҵарашәа ргәы иабоит. Иабоит, ааи. Убри иацәымшәартә иҟаҳҵароуп. Иашоуп, уи сақәшаҳаҭуп. Аконтент шәаналацәажәа, шәара шәсоциал даҟьаҿ избеит, проект ҿыцк шәымоуп, ажәаԥҟақәа ирызкуп. Избан убри апроект шәара ишалашәхаз, нас лҵшәақәас иами, иадҵалома, иргәаԥхома, убри хәыҷык шәызааҭгылар сҭахын. Иашоуп, ииашаны иазгәашәҭеит, «Ажәаԥҟа хьыршәыгәоуп» ахьӡуп ари ҳапроект. Иаашәыртыргьы ижәбоит, исыцхраауа ауаа, нас ҳаицхырааны ҳаусуцәа. Ари избанзар, ажәаԥҟа ари убри аҩыза атрадициоуп, ҳара аԥсуа ажәаҳәа традициа дууп ари. Аҵыхәтәантәи аамҭазы хәыҷы-хәыҷла иаҳхашҭуа ҟалеит, иаҳзымдыруа ажәаԥҟақәа ҟалеит. Уаанӡа, иаҳҳәап, оратор дықәгылан данцәажәоз, ажәаԥҟала иааркьаҿны ииҳәарц ииҭахыз еиҳарак иҳәар анилшоз, иажәаҳәа анирԥшӡоз, закәытә ҟазароу анааирԥшуаз, иахьа уи зынӡа имаҷхеит. Аха дара ажәаԥҟақәа ҳара ҳажәлар рҟәыӷара, рыҵаулара, рдыррақәа, рдунеихәаԥшышьа абра-убра иаҵаҵәахуп. Нас иара исахьаркны игәнукыло имарианы иҟаҵоуп. Нас иҟаҳҵоит, са сгәанала, абри аизга ажәаԥҟақәа рыла ишьақәгылоу, иахьуԥшаауагьы зегь ҟаҵаны, макьана аусура ҳаҿуп. Ус еиԥш иҟоу ҭшәыжьуазар, ҳара ҳаигәырӷьоит абызшәа знапы алаку, абызшәа иахьеи уахеи иаҿу, ҳаргьы ҳхы иаҳархәоит урҭ ашәҟәқәа, хымԥада. Хымԥада, хымԥада. Ахәыҷқәа рымацара рзы акәӡам, абызшәа ззымдыруа изҵоу рзы мацара акәӡам. Ҳаргьы зегьы ҳҭахуп уи, иара нас имыӡырц азы. Имыӡырц, ааи, имыӡырц, хымԥада. Иахьа електронтә хархәагақәа убырҭ зегьы рҿы иҟауҵароуп уи ааӡара. Абыржәы аҭаацәа ирҭаххар, иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟоу електронтә версиақәа, дара ашәҟәқәа иабарымԥыхьашәо, иабаархәо? Ишысҳәаз еиԥш, иҳамоуп асаит, YouTube канал аҿы иҳамоуп, ҳсоциал даҟьақәа, урҭ иахьабалак, нас ҳара ирылаҳарҵәоит ҳара убарҭ ҳадресқәа, ҳаҿуп убри аҩыза акциа, убри аҩыза аԥшьгара, ҳара 22 нызқь шәҟәи, методикатә цхыраагӡеи, еиуеиԥшым ажәарқәеи, ажәлар рҳәамҭақәа зну аенциклопедиа, ахәыҷқәа рзы, зҳәаз еиԥш, иааҳамоу зегьы еиҟараны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ақыҭатә школқәа раԥхьа инаргыланы, ақалақь школқәа зегьы ирзаҳшоит. Ахәыҷбаҳчақәа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, урҭ дара рықәра иаҵанакуа еиуеиԥшым аелектронтә шәҟәқәа, аудиошәҟәқәа ирылаҳарҵәоит, иаҳҳәап, апланшет ҳәа изышьҭоу интерактив, иссиру ашьҭыбжьқәа ҳәа иҭҳажьит иара убасгьы ашәҟәы. Иара убас уажәы ҳаҿуп билингвалтә аплакат ҳәа изышьҭоу, ауаҩы ахәыҷқәа, уи ахәыҷбаҳчаҿы аӡәы ихала иакәымкәан ирацәаҩны ус аадырулоит. Ԥсышәала иҭҳажьуа даара иԥшӡазароуп, иҳаракызароуп аполиграфиатә ҩаӡара, зегь рыла иргәаԥхартә, еилаҳартә, абас иҟаҵаны ирыдаҳкылароуп ҳхәыҷқәа, ҳара ҳбызшәа даҽа бызшәак еиӷьымзар ишеицәам, ҳара ҳбызшәала зегьы уҳәар шулшо, зегьы аурбар шулшо, фильмума, мультфильмума, изакәызаалак ҳакәша-мыкәша хәмарроума, иара убасгьы приложениақәа ҳәа изышьҭоу ацҵақәа роума, убарҭгьы иҟаҳҵахьоу ыҟоуп, иҵегьы ҳгәы иҭоуп абызшәа рхала ахәыҷқәа рхала адырҵаразы, насгьы ацхыраарагь рыҭаразы, иара убас адуқәа рзгьы аусура ҳаҿуп. Ахәыҷқәа абызшәа рҳәарц азы иабантәи иалагатәу? Ахәыҷқәа ишьҭырмкаауагьы аӡам, ҳара адуцәа, ианилак инаркны, аҩны инаркны, ҳара ирыдаҳгалар, ҳара ҳалацәажәар, ҳара иахьнеилак ашколоума, ахәыҷбаҳчоума, ҳара адуцәа иҳаду даара ирацәоуп, абарҭ ахәыҷқәа зегь шьҭыркаауеит. Ирзышьҭымкаауагьы аӡам. Агәырҵҟәыл бзиагь рымоуп. Аиеи, ахәыҷқәа. Уигь рымоуп, иаадырԥшуеит, аха ҳара иҵегь иҟаҳҵароуп. Убри аганахьала адуцәа рыхдырра, маҷк, ажәак алашәа ирымбаат, рыхдырра ашьҭыхразы аидеологиатә ус уҳәар ауазар, иахьеи уахеи аидеологиатә усурагьы хымԥада иаҭахуп. Аԥсуа бызшәа милаҭтә идеианы иҳамазар иҟаҳҵароуп. Акагь ҟаумҵар, убысҟаноуп алҵшәа аныҟамло, аамҭеи, ахарџьи, аенергиа ӷәӷәеи аҭахуп ари аус. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра раԥхьа иргыланы, нас ауниверситет аума, аинститутқәа роума, академиоума, ҳара ҳусбарҭоума, аҵара аминистрроума, арҭ зегьы, абри ҳазҿу аҳәынҭқарратә бызшәа аус ауа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа мацара ракәымкәан, иахьабалак аҟаҵара ҳазегь ҳаидҳәалоуп, ҳусура хымԥада еидҳәалазароуп, еицыҟаҳҵаша апроектқәагьы даара ирацәоуп. Аԥсуа телехәаԥшра баналацәажәа, абра зҵаарак сызцәырҵит сара. Ҳара ҳус убыс иҟоуп, аԥсуа телехәаԥшра аус. Иахьа идурбеит, уаҵәгьы иаҭахуп, уаҵәы ашьҭахьгьы иаҭахуп. Аҿыц шәҭахуп. Унашьҭахьгьы иаҭахуп, ирацәаны, аматериал рацәаны иаҳҭахуп. Ҳаззыԥшуи шәара шәҟынтәи? Иҳадыжәгалои ҿыц? Ҳара ҳзы амультфильмқәа рдубляж мацара акәымкәан, аԥсуа мультфильмқәа рыҟаҵара, рҭыжьра аԥхьа игылақәо иреиуоуп абри ахырхарҭа. Аԥсуа фильм астудиа аус еицаҳуеит, Виачеслав Аблодиа ибзиаӡаны, профессионал дууп. Аинып ҳәа ҳара мультфильм аҟаҵара ҳаҿуп. Аха иоригиналтәу аԥсуа мультфильмуп уи, уигь ҟалоит сынтәатәи ашықәс азы. Адубляж аганахьала акы хиоуп фильм дук, даҽа фильмк ахыркәшара ҳаҿуп аҿар рзы. Иара иҟазҵо ауаа, иадыԥхьало агәыԥ, актиорцәагьы аусуратә гәыԥ ҳәа иҟаҵаны, хымԥада, иҳамазар, ирацәазароуп, насгьы финансла хымԥада ҳаиқәшәазароуп. Ҳара ҳусбарҭа убриаҟара есҩышықәса еиуеиԥшым аҽыԥсахрақәа ирҭагылан, уажәы анцәа иҳәозар, ҳара ҳалагоит еиҳа ҳгәы рҭынчны аусура. Плотиа иҟаиҵо, имоу агәыԥ, нас аус зуа рыдагьы зынӡа ахәыҷӡақәа рзыҳәаны, ҩышықәса инаркны изхыҵуа мультфильмқәа рыҟаҵараз даҽа гәыԥкгьы аиҿкаара ҳҭахуп, даара исҭахуп сара, избанзар ирацәахарц азыҳәан. Нас иаҳа иаарласны иҟарҵаларц азыҳәан абри аус. Ишыжәдыруа еиԥш, аспециалистцәа иҳамоу дара аӡәы шәкыдрыԥсоуп руаӡәк. Ҳара ҳәынҭқарратә усуп зегь ҳазҿу. Ҳара ателехәаԥшра, шәара аилак шәнапы злаку зегь ҳәынҭқарратә усуп. Издыруада, ҳара ҳахьгьы маҷк шәусура азбжак абрахь ишәырхар, иҳамоуп амонтаж ҟаҵарҭа, аԥсшәа бзианы издыруа ауаа ҳамоуп, аиҭагара зылшо ауаа ҳамоуп, нас абас ишәырҭбаар. Хымԥада, ҳара ателехәаԥшра ашҟа еснагь ҳаартуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара шәара шәеиԥш, ҳара аӡыргара еиҳангьы ҳҭахуп. Хымԥада, ателехәаԥшра уи аганахьала еснагь, ианрауҳәозаалакгьы шәусуцәа хымԥада иҩны инеиуеит, иҭырхуеит. Иҵегьы ҳара аиқәшәара ҳаманы, уажәы анапхгара, аԥсуа телехәаԥшра анапхгареи ҳареи, иара убра ицәырҵыз апроектқәа еицымҩаԥаҳгаша рацәоуп. Ҳара аҭагылазаашьа ҳамоуп, егьырҭ аусбарҭақәа рҟынтәи ауаа рааԥхьара, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҵаны, аштатқәа ҳара даара имаҷӡаны иҳамоуп сҳәарц сылшоит. Уахьгьы агәыӷра ҳамоуп, иҵегь ҳаҽҳарҭбаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭап ҳәа аиҳабыра, аха аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҵаны иҟаҳҵоит уи, хымԥада, наҟ-наҟ иҵегьы апроектқәа рконкурс ҳәа изышьҭоу рылаҳәара ҳгәы иҭоуп. Иҵегьы интересу, ҳаамҭа иақәшәо аҟаҵара ҳҭахуп, хымԥада иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит аусеицура. Сколлегацәа, иҵегьы азҵаарақәа шәымазар? Аԥсуа радио акорреспондент Шьыжьна Ԥшьлаԥҳа, Гәында Сергеи-иԥҳа, иҳашәҳәар сҭахуп, Аԥсуа радио иадышәгалаша проектқәас ишәымоу, насгьы иҟоума ихыркәшоу аудиоурокқәа арадиоҟны ахархәара зуша? Хымԥада, аудиоурокқәа зегь хыркәшоуп, иҟаҵоуп, шәхы иашәырхәар шәылшоит, аудиошәҟәқәа зегьы, алакәқәа роума, ажәеинраалақәа роума, ҳавторцәа ртәқәа роума, зегьы аудио иҟаҳҵо, иааҟаҳҵаз зегьы, хымԥада, шәара шәхы иашәырхәар шәылшоит, иара убасгьы шәаргьы иҳадыжәгалар шәылшоит. Ҳара шәара ишәыдаҳгало, нас, абас ихиақәоу, шәара архиаразы, нас шәара шәҟынтәигьы иҟалар ауеит убри еиԥш апроект ҳара ҳзыдгылаша. Иисыз раԥхьаӡатәи арҵаҩцәа рфорум аҟны Бадра Зураб-иԥа иажәалагалаҿы иҳәеит, аԥсуа бызшәа аконституциа адагьы есыҽнытәи амш аҿы абиԥара рхы идырхәароуп. Шәаргьы, Фатима, абыржәы ишәҳәеит, имоданы иҟаҵатәуп шәҳәеит. Нас ӡбашьас иамоу ишԥаҟаҵатәу? Шәгәаанагара, ари зҵаараӡам агәаанагара. Ииашоуп, аҿар рыбжьара, уи хымԥада, имоданы, рхы иадырхәо, еигәырӷьаны ирҳәо, иацәыԥхамшьо, ҳара ҳбызшәа здыруа ауаҩы, иаҳҳәап, ауниверситет иалго, раԥхьа игылазароуп, акритериақәа раԥхьа игылазароуп, иаҳҳәап, аусурҭа данрыдыркыло, зхатәы бызшәа здыруа, ибзианы иалацәажәо, урҭ раԥхьа игылазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абызшәа дырҵара еиуеиԥшым аплощадкақәа рҿы аҿар ахьыҟоу, иаҳҳәап, сара ирыдызгалеит абри аилак аспорти аҿари русқәа рзы адискуссиатә клубқәа, ауаа ахьеицәажәо аҭыԥқәа. Абарҭ ирацәаны иҟазар бзиоуп, избанзар ргәаанагара иԥхамшьакәа абас иааҳартыр, иара адискуссиа амҩаԥгаҩгьы даҭаны. Нас аҿар рфестиваль амҩаԥгара ргәы иҭоуп, абра ҳара ҳҿгьы, адунеи жәларбжьаратәи, убраҟа дара ирҳәеит абри аԥсуа бызшәа аҵакы, иара закәу, иара аҭоурых, абри аҩыза алекциақәа ҟаҵазар иаауа аҿар рзыҳәаны, уи даара хымԥада ибзиоуп, уа ҳаицхыраауеит, ҳрыцхраауеит, иҳаԥшаауеит, ишьақәҳаргылоит, иразҳәаша ибзианы аԥсуа бызшәа закәу ара ианааилакгьы. Нас ирацәоуп еицу уӡбаша. Нас онлайн ҳәа ҳазҿу алагьы абарҭ абызшәа дырҵара уи иаҳа иманшәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Уи ахырхарҭақәа зегь гәаҳҭоит ҳара. Иахьатәи, иашоуп, абри аҳәынҭқарра ахада ас ахьиҳәаз даара ибзиоуп, избанзар аҳәынҭқарра ахада ииҳәо ҿырԥшыгоуп, ауаа иаразнак ала абри гәныркылоит, нас иаҳа-иаҳа ахаҟынтә ианалагалак абри аԥсуа бызшәа ахархәара аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу аусбарҭақәа анапхгаҩцәа рыла уи модахоит усҟан. Иара убасгьы исҳәарц исҭаху, азакәан аҿы иарбоуп, аха сара шәсазҵаауазар, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада имацара иакәӡам аҳәынҭқарратә бызшәа здырша, иалацәажәаша, иқәгыларақәа роума, насгьы аԥышәарақәа рҭиуеит. Абарҭ адепутатцәа, азакәанԥҵаратә усбарҭа иҳамоу апарламент, адепутатцәагьы хымԥада абызшәа, аԥсуа бызшәа рдырра аганахьала аԥышәара ҟарымҵозаргьы, акритериқәа раԥхьа игылазароуп абызшәа адырра, насгьы аҳәынҭқарра анапхгаҩцәа, аусбарҭа анапхгаҩцәа хымԥада аԥсшәа рдыруазароуп. Азакәан ишаҳәо ала, аԥсшәа ззымдыруа рнеира уадаҩзароуп. Аха инеиуеитеи? Инеиуеит, иашоуп, нас, Иаднакылоит. Контроль зылшо аусбарҭа ҳәа ҳара ҳазҿыз аныҟалалак, абызшәа адырра аҩаӡарагьы, инеиуагьы, ирдыруа, ирзымдыруа, иара убасгьы усмҩаԥгара, делопроизводство ҳәа изышьҭоу ԥсышәала, урысшәалеи, ҳара абилингвизм ҳзацәцаӡом, ҩбызшәакла, аха раԥхьа иргылан ҳара ҳҳәынҭқарратә бызшәа, ҩбызшәакны амҩаԥгара. Адемографиатә зҵаара раԥхьа игылоуп абызшәа аиқәырхараҿы, аха ауаа рхыԥхьаӡара, изҳәо рхыԥхьаӡара, нас ахдырра, нас аҳәынҭқарра ацхыраара, аидеологиа, нас аҳәынҭқарра финансла зегь рыла ацхыраара. Зегь акоуп, аԥсуа жәлар мыӡраны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада. Аҳәынҭқар, еиҭасҳәахуеит, зыԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы ицәыӡуеит, аха збызшәа зцәыӡыз иԥсадгьылгьы ицәыӡыр алшоит. Абызшәа иахәҭоу аҳаҭыр, аԥсуаа, аԥсуа жәлар ирыхәҭоу аҳаҭыр ашьҭыхра хымԥада иаҳуалуп. Абыржәы абызшәатә ԥышәара ҳахысуеит. Аԥсуа жәлар аԥышәарақәа рацәаны ирхысуан, иара абызшәатә ԥышәара ҳара убри ҳзаиааир, хымԥада, доуҳалагьы, цәеижьлагьы анарха ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. убри аԥышәараҿ хьымӡӷ ҳамгааит ҳара. Убри раԥхьа игылоу зегь раҳа ахеиқәырхара иаҩызоуп абызшәа аиқәырхара. Цәеижьла ахеиқәырхара иаҩызоуп адоуҳала ахеиқәырхара. Милаҭны аҟазааразы, ҳәынҭқарраны аҟазааразы иҭабуп идуӡӡаны, иахьа азҵаарақәа сызҭаз, иахьа саазыԥхьаз даҽазныкгьы иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳапресс-конференциа далахәын аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Иҭабуп зегьы.